Assalamu alaikum. Wadan kuɲa majmu'a anda mansa kuɲi damba to tandanga laga na khair ɲa do silamene Sudan. Marhaban bik. Yo, ken no ko hadisen sahay. Hadisen sahay nan tan nan ke tungo fi kulli khafdin wa fi kulli raf'in. Yan kay su anna ton kaddu kabire do kitutiye, giriye su kabire do kitutiye, hadisen ŋudu aga kande ken kamma quoi. Basintey, nke mi jate ngin kitungutu. Na hakatini, ngin kitungutu. Hakatini ngin kitungutu. Hari ngana giri sujude, ngirin tentina Allahu akbar, ngin kitungu ni wutu. Yo, hadisen ŋudu aga kande ken kamma quoi. Voilà. Ala yana kama mrege hadise ke. Aywa, marhaban. Alaikum. Aywa. Wala hakku ñor majmu'a anda mas kuñi da habato ta xadanga laga na khair ñe do silamini Sudan. Ay nawtu sormu. An sumin tengana lanta, an gana sormuni, an xaji gana sormuni dang su, an sume ke bono. An sormuni, rubama ani jindo dakun su a place, a tonga do jindo yillen su a place ngutu. Sormuni ngana ñanga bire kebe. Voilà. Banin jinya rona. An ji ke place ngutu. Na to ga kenya le ban har pingu kundi. Pingu be ga jindo igande place ngutu. Anti telle an sumi tengani na kellan. Igar rang su an sumu ku kumbono. Ya ga pingu be fati kenga. Aganti si ille kara, anti igande kara. Anti ji kara. Kenga fonte. Awa dan ko ñor masimo anda masi kuñ damba to tandanga laga na khair ña do silamini Sudan. An gana ña almamini, almami, andi ñi ga sallini salatu tarawih, mana nafilan salle. Yo, idan firti rakande, an rakande ke dibata. Ay, an kenti salamu ngale de. Almanu ngana salamu ngara. An gilli a na rakande jonta liti. An na se sora ngillondin, kuda na almami laga. An gilli a na rakande jonta liti. Rakan filanda ñimana gira na jonta, an kenti salamu ngale di batende. An jonta ngilliya, an na rakan bane salli, an na salamu alaikum, an falle na tugedi batte. Ina wa sanfirni. Voilà. Ya xalan salamu ngale di batte. Xalan salamu ngale di batte. Awa, wadan. Assalamu alaikum. Awa, wadan kuñet majmu anda man kuñ dam batte. Masha Allah, alhamdulillah. Albam ke beger ke deberi anti salle kitatu. Ada erreur ñal beri. An gana mungu nafila, rakan du filli. Anan xawta xana nga tashahhud ndebel te yan debel. An xus mungu angiri. An ga fata nga tolongo. Nafila ya gani. Igana tanda subhanallah. Continue. An gana continue. Sik sikanda anti an kande. An wala mangana nakto deberi. Anna assalamu alaikum. Fofo nte nafila ñan. Ma ke ñafe. Xan nanti ana, anda sikko deberi. Ab hagat subhanallah am taxu sikkande, am taxu. Waca sikkande ne bira taxu. Assalamu ngar. Kelan sahanu. Ken sahan tefe. Ken sahan tefe. Waca ana naxtande ña timmandini. Wala ana yille. Hagar subhanallah ga ñille. Ana fenti, ana rakanu ku filli. Ana tejan ko ana assalamu alaikum. Ken sahana. Wala ana gira ana fillo ku kefey. Ana wase taxun. Sikkande kan taxunde. Magan naxtande kefe yani. A falle ana salamu ngara. Wala kunduwan. Xana salamu alaikum rakanu sikki. Anta tu, anta kite atu. Anta kite atu. Ewa, marhaban bik. Assalamu alaikum. Ewa, wadan kuni. Wal majmu anda masa kuñ damba to tandanga laga na khair ña do silamini Sudan. Sere be gana kuy, ngan, anti, an gana almiside, an gana almami ñi ga sallini jiminto. An xa jimi di batte nga ko. Anti sikki de, farin an gana almami ñi alhalabe, an xallo day kunduña. Yo, ken ban. Fillande anti ibe gana kuy, kuy buru. Yo, an na tufa tanno gembanga, tani sikki. A falla an na tange muri, te Allah. An na ti Allah ga nan tange seytaane ya. An na ti Allah ga nan tange seytaane. A do fon fo bure kebe an ga wori Allah ga nan tange. An na ken ko tani sikki. An na maxa sersu xibar ba, ti ken fi, maxa ko sersu da. Fumbe an ga wori. Ewa, ken bire an na giri, an na tirimbe, an ga ni saxti kara ba, an na tirimbe bakken. Voilà, an na tirimbe bakken kara. Yo. Ewa, ndan ko inde majmu anda. Alaikum. Ewa, dan ko ñor majmu anda ma su ko inda bato tan nga laga na khair ña do silamini Sudan. Yo, soro ku bene tanganto nga maxa. An kan kuña filfilande. An kuña filfilan salintiya. A falle keta. Wacca dikri ke. Dikri ke be an ga tuta. Dikri ke, an ga Allah ntoxon ko noxusu. La ilaha illallah ngono. Subhanallah, alhamdulillah. Allahu akbar. Man dikrinta, ke sun dikrinya. Voilà. An gana taxu xar su, an na istighfar ngo bondi. An na Allah toxon ko ngo bondi. An na salli annabi maxa. An na istighfar ngo bondi. An na Allah toxon ko ngo bondi. An na salli annabi maxa. Voilà. Suma xa sonne ke ya. Aywa, o dan kuñol majmu anda mas. Alaikum. Aywa, o dan kuñol majmu anda mas kuñi da habato ta danga laga na khair ña do silamini Sudan. Yo, an gana yaxare muru, an na ña an sarano mudunge. An sarano mudunge. Yo, a ke an na soro ña jambeniya. An na soro ɲa jambeniya. Bo i na sefi da. Mangandi dunŋeyen kita. Yo, a fo sirene ke ɲa. A fo sirene ke ɲa. An ga na daga wutu i gemu dunŋe. Yo, ke ŋa ɲaana, komo kofo ke moxo. O ga na ɲoga kofo tanani. Ala famina xo ku kofo ke noxo. I gemu dunŋa nga kebe wutu. An na wutu, an na sikkinandi ke fini ka ke noxo. An problème ɲa sarana. A xa fumbe ga problème sarana, maxa tanpa de berni. Voilà. Yo, walla an ga na wutu, a wuti falle, an ma ti ley, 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 mangando wara, an fatandu wutu. An ma ti ley, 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 mangando wara. Yo, tuwano fatawa nga ken kamma. Fatawa nga ken kamma. Yo, an ga na katta moyen da. Yelle moyen ga bane, yaxare kan xan mulla. A xa ke moxo ndamba an ga na wara maxa da fitna sara. I ga na tanna baganda, an ga na bagandu kundu, hakilu ŋume, hakilu fatiro me. Wati ke ŋa an fitna ɲa sarana. An ta ro Allan kute noxo ŋa. Bana mulla wa mulla. Ke ŋa an ta ro Allan kute noxo ŋa. Ken ku ŋa, Allan xalle ke tangande, a ya na gan xoto sarano ko tangande banu. Sarano ko kondan sobobiya, Allan dan sobobiya. Ma ke ɲa fe. Ken ku ŋa an ta Allan kute ke deberni. An ta sarano ku xalle ndeberni. I ta na wara, na wara. An ga tele an da wudu, an da ɲan do me fonkaran xal wala. An sarano ku kundunge ndeberi, an ga Alla xa kutana ken ta sahana. Yaxare ke, an ga fer be ɲana, an na deberi. Harangan bagandini maxa i kaɲa, an na dene noxotana. Yaxare ke na toxo maxa. Xa an ga na wara ken ken su, an ga an kilu nga tel de ya su, maxa wara. Maxa wara an ga tele Alla kuta, te sarano ndunge, ken xa ma ɲa. Aywa, marhaban bik. Assalamu alaikum. Wadan koni. Wad majmu anda masu kun damba to tan Alla ga na khair ɲa do sida mene Sudan. Yo, minna mude sere be a kota nga har ken kota i ganden tam maxa ya. Yo, an ken ke am les bang Alla seren kalle fin kebe se gantan. Yo. Ya xam xende. Ke ɲa Cheikh Khalid ke ɲa ka ati ولا تسقط بمضي زمنها. A tanta xenne nan ta waxati ndangi. Tambo ɲana ga an na tuga. An ga na kita après an na tuga. An na tuga. Voilà, an ga na a kita après an na a kine ke an mal gan ko maxa. Kunti a kota gan ta maxa, après an ga na kita an na sage. Yo, kundu ɲanta inshallah. An ti yaxare harame. An ga na yaxare, an ga na tanda haramu. Haramen ŋa sahana ke. Xa ko mendu. Comme sonu ko nga ko ngar sonu ko fede. Mali gan ko maxa an ga na tande xare haramu. A wore mando wara lew lew ala nta telle. Bayi gutana gandu ta gana wara. Ko ngana yaxle ngar tani sikki si an hukum. Mali gan ko maxa. Yo, tuwano ngo bunga ken kamma. Yo, tuwano ngo bunga ken kamma. Ya xa, o ku ga kebe kamma, o ga kebe famu, bakka tuwano fogo bu ndigamu ŋa. Yo, o ga kebe famu bakka tuwano fogo bu ndigamu ŋa. An go, a ga xo kune ɲa genta. An ga na tanda haramu kune ɲa nta. Ke ga no kunan xoso ɲa bagandi ɲa xare ke na ille katanga. Xa nan ta, an ta tel katanga, an ta ille katanga lew. Ay. Bon, ngar kebe ko sasa, sahaba xoro ma me su ke digame kamma. Nke digame wacca, diga legere ke. Sahaba xoro ma me su a kamma. Nanti kunan xoso ɲa nta. Yo, nisima ke ɲa jitanteni, ke ɲa jitanteni. Wa ma malikan ko maxa, i ko maxa, an ga tanda yaxare nda haram tan ken ta ke ɲa geni. Ma a ga ɲa gi gutana ke ŋa na war bere, be ke ŋa ana daganda. Wa illa lan ta telan kenda. Wandan kuɲinda ndo kapalo musukun. Assalamu alaikum. Wa da ko ɲor majmu anda man sukun da habate wat xadanga laga na khair ɲa do silamin Sudan. Aw sumini, anta nafila ke deberni suma to tarawih ke anta deberni. Yo, ke ŋa ton kaddu baraje nge ben futu. Baraje nge ben firi. A ga nta tarawih ke deber baraje nge ben firi. Xa sumu ku sahantu yan fofo nti a sumu no, sume ke an farda ŋa, tarawih ke fet farda. Yo, sume ke a wujubinte ni, kitene fet wajibu. Xa sunna xote ɲani, sunna xote ɲani. An ga na wara, an sume sahante yani ke. Ya xa baraji geben ken dan firi de. Baraji geben dan firi. I be ga na ɲanganta nafila na baraji geben dan firi de. Voilà. Aywa, marhaban. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول. Yo, ke ŋa na dangin ke keso bane. Assalamu alaikum. Wala ko ɲi war kapalo musu ko ɲi dambate. Wala danga laga na khair ɲo do salam salam. Ke mi masrene. Ke mi masrene. Anna amari amma soro ku sikke xisa mu ku ben goro gidin ku meke. Fofo ma ida Allah, ida Allah ɲaga tuma. Fofo da Allah ɲaga ti golu surunya. Voilà. Comme an nan drogoto Allah danga waxati su. A ga ɲa sume ɲa, a ɲa salle ɲa, a ɲa serexinde ɲa, a ɲa finsoron taxu su. An fam. A sere ɲan buru. A sire ɲaana buru. An na Alla ɲaga ta ngollu. An na Alla ɲaga ta ngollu. Yo, an ga ri kebe ko, ken ɲi ma sirene mene, ken ɲi ma sirene, ken ɲi ma sirene. Yo, kun koto sume ŋa sire ɲaana, a sire ɲaana. Buru. Wa dan kuɲir majmu'a nda mansa kuɲi dan batte. Alaikum. Wa dan kuɲir majmu'a nda mansa kuɲi dan batte. Wota hada ŋa laga na xeer ɲi silaaminu Sudan. Yo, wadi, wada digame mugu, e wati, comme i ga nafilan do almami batte. Bon, a lemme ŋu. A daga remme ke sugundi. Almami, salamu alaikum, a daga remme ke sugundi. A di ɲi kata buciri, a di ɲi i di firiti fo. Wacca gana ragan xawa ɲan moxo be. An da a tu gendi batte ŋa. Rakande be ger firi, rakande ku ben ger firi. Yo, a ke ŋa na rata na tu gera almam batte. Almam ŋa na salamu alaikum. Yelli a gar firiti kebe, a na ken kelliti, a xa na kelliti. Matalan, yelli ga rakando 10 a sallini, i dan firiti rakando filli. A ga daga sugundinde ke, i di firiti rakando filli. Yo, an dari, a na tu gera batte, almam ŋa na tanda tamu ŋa na time birebe. A xa na giri, rakandu ku filli be ger firita ni tuga. An ka a ni deberi quoi. A na rakandu ku filli a ni deberi. Yo. Yo, ken bire keta. A xa ni Shafi'i ndi i wotiri salli. Aywa, marhaban bik. Assalamu alaikum. Aywa, xa moxo, xor jombana na xaya. Donos moxo, mashallah, alhamdulillah. Wadan kono majmu'a nda masu kuɲi dan batte. Tanda ŋa laga na xeer ɲi do silaaminu Sudan. Iyo. Lonjuru gana manka jumaŋa. Salfana ŋa xati ngeri ta, Allah sallini. Lonjuru ya gana manka jumaŋa. Salfana ŋa xati ngeri ta, Allah sallini. Voilà. An ga ma daga juma salli, Allah salfana hakati ŋa na tanke Allah sallini. Fo ta'alluqun tanke ndo juma salla no naxa. An sallini, anta waxati ngeri. Yo, salfana ŋa xati ŋa, leru noxuni ŋa ta bana. Leru ko a ca, o yi mandi regile do waxati ke batte. Ma ke ɲa fe. Xa salfana ŋa xati, kiye ŋa na ɲi mile baka kamun naxane. Kiye ŋa na mile baka kamun naxane, siro ku bene ga baka ŋure. Ma ke ɲa fe, o do siro gilli, kiye ŋa na mile, siro ku na jope. O do siro ku ga kiɲe na ɲi misiga ŋa ni xense i dan sige ŋa ɲokon, ken su ni salfana ŋa xati ɲa. Voilà. Kiye ŋa na mile baka kamun naxane nta. A ga na tirimbe njoppata, siro wun fa baka ŋure. Ke ŋa fata ga joppeta, salfana ŋa xati joppe. Ayo, comme noxuni ŋa nta bana leru ku keta, o ga, o ku ke kara, o ga sali leru ku bene. Xo o do ropo, xa ga tu moxo be, o do ropo, o din sali leru. Walla a ton xa dangana daga noxtana na xadi, o ga sali leru ku be xan sali ku leru. Leru ku me so quoi. Ya xa waxati ke ɲi mi ke fagara moxo ɲa kona dang sasa. Ya marhaba bik. Assalamu alaikum. Awa, xa koɲor majmu'a nda masu kuɲi nda bato, hada ŋa laga na xeer ɲi do, o do silaaminu Sudan. Yo, fini be go maxa na me tundi tiya, o salli falle o ga na salli. Walla miside noxonta. Fini wo maxa na tundi soro ŋa nanti ke wudu. Miside noxo. Basintey, basintey. Fi be ga na ɲo maxa. Na tundi soro, o ga, na tanko ga me ɲin misidu ɲa. Yo, na ko miside noxo nanti a ke fi wo maxa de. Ke ŋa basintey quoi, basintey. Alaikum. Awa da hakuɲor majmu'a nda masu kuɲi nda habat. O tala ŋa laga na xeer ɲi do silaaminu Sudan. O diga mene do ke ɲi mi ma mene. Ala ina xame ŋojon ko famuwa. O te tamma ŋa na re, a fet nanti dunge bande yelle tamma ŋa na re. I ga na aqd ne be yoxun tefi. Andi yoxun tefi xalen kamma. Yoxun ga tefi ke a ɲaxe ɲanta. Yoxun ga fata ga tefi ke a hante. A ɲaxe ɲanta. Voilà, yel yoxun ga tefi ke a ɲaxe ɲan. Voilà. Tofiye ke mana ndo ke ɲa na ɲanda yaxe. A tefiye nga fata ga ɲata a hante. Voilà. Bon, jofe ga na ɲaxe ke, a ɲaxe ɲanta, a ɲaxe ɲanta. Omrote yata a ɲaxe ɲan. A na ɲa dagno. Ya xa fet nanti o do me famu, o do me famu bana ta. Bon, an kini sarano, iti yo problème te, problème te, xa xempe ke, xa ma yoxun ta fa kamma. Yoxun ŋa ma ta fa kamma, ɲaxe fe, ke ma ɲanda yaxe fe na de. Illa dunya daga ntanta, xa a ton kaddu, yoxun ma ta fa kamma. I ga na la illa ganda, yoxun nan ta fa kamma. Voilà. Ke ɲa sirante. Aywa, marhaban bik. Alaikum. Awa, dan ko ɲan majmu'a nda masu kuɲi dan batte. Ta na ŋa laga na xeer ɲi do silaaminu Sudan. Yo, i ma siye, 30. Ken wo sene, 30 wo sene. 32 seyenga ŋa na, a na xa leberi, lemine ɲugo a na 32 leberi, yalla seyenga ŋa. Ban hadisen kande ken xa kamma. Hadise li 80, hadise li 82 ɲugo. Yo. Aywa. Yelli a senga, a seye kantanga. Alan seren kalle finu fumbe a seye kantanga. Kebe senga ngani kenya leberne. 30 senga maxa na lebere, a seye kanta maxa. Maxa du kalle fo, Alla ga man kalle fo kebe. Kebe seye kantanga, Alla ntan kalle fini ken. Yo. A falle anti komu sinde nga. Yelli durandu a xerexerente ɲagano wal fotana. La. Soro kuwan kun konta. Soro kuwan fini, fi gobudu. Soro kuwan kun kapey. Iyan kun konta. A na ɲa durandu a xerexerenten tono. A ton xaldu nanti kenga. Sinde nga fo ke ɲanan kongi. La. Yo. Assalamu alaikum. Aywa. Wadan kuɲol majmu'a anda masu kuɲi dan batte wata hadanga Alla ga na xeer ɲa do salamini sudanga. Marhaban bik. Yo. Asir, kebe sirengani. Kota so anna fo, anna a ton xaddu, anga kebe bagandini, kota so anna bagandi, kota so. Anya sokma ɲa, anya lelle ɲa. Kota so tanna baganda da. Kota so anna baganda, anna su kan do xaso ke batte. Yo. An ga na war kitere moxo xadi, a xa Alla gem a fontey, ya xa a tonga duna lonjurun ko buɲan. Xo sa de berta an gar ke hakati kebe wori, a de berta batte. Ma ke ɲa fe. Kota su, fonga marke, kota sa de beri. Kota su an nan tamundi, kota su an nan tamundi, kota su an nan tamundi, an xa na su kero xaso batte. Yo. Aywa. Salam alaikum.